Ergentaou yo kroget gwer saoutaol liorioù gwen c'hlant skouezek yed anaon edo vileiz. Eiz melleur a bep seurt oa ene le vraoueg o c'holoi un dachen ledan eus ar wizieges e noz ouez mariad a bechoa dalvoudeges evel a leurman eus ar c'hwezek vet kanvet. An den oa mab Maurice Kouezek livour brudet a fouet er brodaonet treuzet meur a gorn eus ar bet gata e derou an ugen vet kanvet. A lese, tu e deha ar gurioustet neus laket an ehan da dosta deus an istor ar bet keltieg a lenegez ar prederou riez. A zo ken an druiz elez pio bet eunan druiz meur breiz meur a vloavez. Kenderel a reio ar gwerz, goud e mern, adalek diouer.